Comment Gargamel, étant grosse de Gargantua, mangea profusion de tripes. Chapitre 4. Voici en quelle occasion et de quelle manière Gargamel accoucha. Et si vous ne le croyez pas, que le fondement vous échappe. Le fondement lui échappait par un après-dîner, le 3e jour de février, pour avoir mangé trop de godebillot. Les godebillot sont de grasses tripes de Coirot. Les Coirot sont des bœufs engraissés à la crèche et dans les pré-guimauds. Les pré-guimauds, ce sont ceux qui donnent de l'herbe 2 fois par an. Ces bœufs gras, ils en avaient fait tuer 367 014 pour qu'on les sale à Mardi Gras, afin d'avoir, en début de printemps, du bœuf de saison en abondance. De façon à pouvoir faire, au début des repas, un bénédicité de salaison et mieux se mettre au vin. Les tripes furent copieuses, comme vous vous en doutez, et si savoureuses que chacun s'en léchait les doigts. Mais là où il y eut bien une diablerie à grand spectacle, c'est qu'il n'était pas possible de les mettre longtemps de côté, car elles se seraient avariées, ce qui paraissait inadmissible. Il fut donc décidé qu'on les baffrerait sans rien en perdre. À cette fin, ils convièrent tous les villageois de Quinet, de Seuilly, de La Roche-Clermault, de Vaugaudry, sans oublier ceux du Coudray-Montpensier, du Gué-de-Vède et les autres, tous bons buveurs, bons compagnons et fameux joueurs de quilla. Le bonhomme Grangousier y prenait grand plaisir et commandait qu'on y aille à pleine écuelle. Il disait toutefois à sa femme d'en manger le moins possible, vu qu'elle approchait de son terme et que cette tripaille n'était pas une nourriture très recommandable. On a, disait-il, grande envie de mâcher de la merde si on mange ce qui l'enveloppe. En dépit de ses remontrances, elle en mangea 16 muits, 2 baquets et 6 pots. Oh, la belle matière fécale qui devait boursoufler en elle! Après dîner, tous allèrent pêle-mêle à la Saulcée, et là, sur l'herbe drue, ils dansèrent au son des joyeux flageolets et des douces cornemuses, de si bon cœur que c'était un passe-temps céleste que de les voir ainsi se rigoler. Les propos des bien-ivres. Chapitre 5. Puis il leur vint à l'idée de faire 4 heures en ce bon endroit. Et flacons de circuler, jambon de trotter, gobelets de voler, broc de teinter. Tire, donne, tourne, baptise-le, verse-moi sans eau, comme ça mon ami. Calotte-moi ce verre proprement, produis-moi du clairet, que le verre en pleure, trêve de soif. Ah, mauvaise fièvre, ne passeras-tu pas? Ma foi, ma commère, je n'arrive pas à me mettre en train. Vous avez des frissons, mamie? À foison. Ventre cinquené, parlons boisson. Je ne bois qu'à mes heures, comme la mule du pape. Je ne bois qu'à mon livre d'heures, en bon père supérieur. Qu'est-ce qui vint en premier lieu? Avoir soif ou bien boire? Avoir soif. Qui aurait bu sans soif à l'âge d'innocence? Bien boire, car privation suppose possession. Je suis clair en la matière. Une coupe féconde a toujours aux mortels donné grande faconde. Nous autres, innocents, ne buvons que trop sans soif. Moi, pauvre pêcheur, ce n'est pas mon cas. Faute de boire pour la soif du moment, je préviens celle à venir, vous saisissez? Je bois pour les soifs de demain. Je bois éternellement. C'est pour moi une éternité de beuverie, et une beuverie de toute éternité. Chantons, buvons, entonnons un cantique. Où est mon entonnoir? Quoi? Je ne bois que par procuration? Mouillez-vous pour sécher ou séchez-vous pour mouiller? Je n'entends point la théorie, en la pratique, je trouve quelque peu d'aide. Dépêche-toi, je mouille, j'humecte, je bois, tout ça de peur de mourir. Buvez toujours, vous ne mourrez jamais. Si je ne bois pas, je suis à sec et me voilà mort. Mon âme s'enfuira vers quelque mare aux grenouilles. L'âme n'habite jamais en un lieu sec. Sommelier, ô créateur de nouvelles entités, de non-buvants, rendez-moi buvant. Un arrosage perpétuel à travers ces boyaux tendineux et secs. Bois, pour rien qui ne le sent. Celui-ci entre dans les veines, pas une goutte n'en parviendra jusqu'à la pissotière. Je laverai volontiers les tripes de ce veau que j'ai habillé ce matin. Je me suis bien rembourré mon estomac. Si le papier de mes procès-verbaux buvait autant que moi, mes créanciers en auraient pour leur compte quand il faudrait produire la formule. À lever le coude, vous vous piquerez le nez. Oh, combien d'autres vont entrer avant que celui-ci ne sorte. Boire à niveau si bas, c'est bon pour se tordre le cou. Ceci, c'est ce qu'on appelle un appôt à flacon. Quelle différence y a-t-il entre bouteille et flacon? Une grande différence. On couche la bouteille quand elle est bouchée. On bouche le flacon quand il est couché. En voilà de belles. Nos pères burent bien et vidèrent les pots. C'est bien chier, chanter, buvons. Celui-ci va se laver les tripes. Avez-vous une commission pour la rivière?
Je ne bois guère plus qu'une éponge. Je bois comme un templier. Et moi comme un troubadour. Et moi comme la terre privée d'eau. Un synonyme de jambon? C'est un acte obligeant la soif à comparaître. C'est une échelle de cave. Par l'échelle, on descend le vin à la cave. Par le jambon, on le descend dans l'estomac. Et là, à boire par ici. Il n'y a pas le compte. Regarde à qui tu verses. Mais en non pas rasibu, mais rasiboire, car je n'aime pas conjuguer boire au passé. Si je montais aussi bien que je les descends, il y a longtemps que je serais haut dans les airs. C'est ainsi que Jacques Coeur devint riche. C'est ainsi que poussent les bois en friche. C'est ainsi que Bacchus conquit les Indes, et la philosophie m'élinde. Petite pluie abat grand vent, longue beuverie arrête le tonnerre. Si mon membre pissait de cette urine, voudriez-vous bien le sucer? Je me réserve le tour suivant. Donne, page. Je fais la queue pour passer à mon tour. Bois, Guillot. Et il y en a encore plein pot. Je me pourvois en appel. La soif est abusive. Page, relève mon appel en bonne forme. Ce petit lambeau, jadis j'avais l'habitude de tout boire et maintenant je ne laisse rien. Ne nous pressons pas et ramassons bien tout. Voici des tripes dignes d'enjeu et des gobilles à faire baver d'envie ce chat à raies noires. Oh, pour Dieu, étrions-le bien proprement. Buvez ou je vous... Non, non, buvez, je vous en prie. Les passereaux mangent que si on leur tapote la queue. Moi, je ne bois que si l'on me flatte. À boire, l'ami. Il n'y a pas de terrier par tout mon corps où ce vin n'aille fureter la soif. Celui-ci la traque bien fort. Celui-là l'expulsera pour de bon. Clairenons ici à son de flacons et de bouteilles, que quiconque aura perdu la soif n'aura pas à la chercher séant. De grands lavements de beuverie en ont purgé le logis. Dieu Tout-Puissant a fait les planètes, et nous faisons les plats nets. J'ai la parole de notre Seigneur à la bouche. J'ai soif. La pierre qu'on appelle amiante est aussi indestructible que ma soif de révérend père. L'appétit vient en mangeant, disait en geste évêque du Mans. La soif, elle, s'en va en buvant. Un remède contre la soif? C'est le contraire de celui qu'on emploie contre les morsures des chiens. Courez toujours après le chien, jamais il ne vous mordra. Buvez toujours avant la soif, et jamais elle ne vous tourmentera. Je vous y prends, je vous réveille, sommelier éternel, préserve-nous de sommeiller. Argus avait 100 yeux pour voir, à un sommelier, il faut 100 mains comme à Briarée pour verser infatigablement. Mouillons, allez, c'est du propre que de se laisser dessécher. Du blanc, verse tout, verse de par le diable, verse par ici, tout plein, la langue me pèle. Buffet, camarade. À la tienne, l'ami, gai, gai. Là, ça c'est ce qu'on appelle s'empiffrer. Oh, lacrima Christi. Celui-là vient de la devinière, c'est du pinot. Ah, le petit vin blanc. Sur mon âme, c'est un vrai velours. Hé, il est bien ourlé, il tombe bien, c'est une pure laine. Courage, mon compagnon. Pour cette partie, nous ne chuterons pas. J'ai fait une levée. L'un dans l'autre, il n'y a pas de trucage. Chacun de vous a pu le constater, j'y suis passé maître. Broum, broum, je suis le prêtre massé. Ô les buveurs, ô les altérés. Page, mon ami, remplis par ici, et pas de faux col, je te prie. Rouge comme cardinal. La nature a horreur du vide. Diriez-vous que c'est une mouche qui y aurait bu? À la mode de Bretagne. Allez, débarrassez ce pinard. Avalez ça, ça tue le verre.